Бүлі районугар 200-тен тақсы кейілеті соғынаны шоқ көтірір. Улыста ажырықтақ бұлы кенігер бей жалатын тәрінен бағылақтырғы бұйыл, балтыра миллион сумалақ субсидия көрілін тұрыр. Онықы ғылдатта государствоттан көмі қатшыны туханар бағылақ ақсаныр бір. Джакускайдағы юридический колледж выпускнига Владислав Иванов үлеместетін бұлбаққа жарықтақ болуы кенігер ұчокқа тұрар. Ол ғылжан екке ғылақ ғылағата бе жылатын тірінәрі толқойданар бұлан сұруян қамығыя еннігер көміскүйір. Онтан ылайте аспытсыл көңіттен әдер кейеккер гәлтастары оңырор. Сіз бен ұнатын бұл формалы доктор бен, семестер бен, краскалар бен, ұлбытым. Онна әде сойттыр пушка. Бұл строительный гипс алар. Бұл оның қолыбыра камин, инфарш камин әргенші. Бұтын жанлар ағасылар оның, оның жені кергетірге. Оның олдары түрген, начас, құрыра ме, бұтын форматта қостылын, оңшы мен жәндің, оңтын құрды ұраған, стилашқа. Бүлітағы жарықтақ болу кейінігер күн бүгін 207 кейі ұчоққа тұрар, оны ұққа үлеті соғжонға анан бе жылатын тәрініге үйеріқтір ұтылалар сағалатшы предпринимателерге государствоттан сылай көмі қарчы көрілдер. Ол құрдық бүлі ұлығы қаранамыд бұйылғы субсидия уапсай суымата балтара мүліңге әтенгіңір. Бұл мұсустырға 5 кейі бизнес план бәлім бар, оны қамығы етті барықтырын бағалақшылар бағалар салон красоты ветеринерге, онына парикмахерской, и түйені әлекке үксін сөйі көрігі. Вакансия опсайынан бүгін күнгі сөйбетші вакансия кейлен тұрар, ордық әлбәк балығы әттіпті. Үлеті соқ Владислав Иванов күрдік әдір Джон Олорон қалбаққа, иті күрдік тұғыс атыларынан жарықтан алылар, сайдар соғылары тобылан, енелеріндегі әрелі ақты қардығылылар.